Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir slime videosu çekeceğiz. Evet. Şöyle koyayım. Evet, bildiğiniz gibi slime. Evet, ben YouTube'da yeni birisiyim. Umarım videoyu beğenirseniz daha video yapalım zaten. Dur şöyle çıkarayım. Fazla çıkarmak istemiyorum. Bu slime şey yapıyor. Elinizde sıçıyor. Fazla bastırınca şöyle pislenmesin. Daha yeni zaten. Güzel mi, güzel değil mi? Yorumlara yazabilirsiniz. Ben de okuyabilirim. Şöyle düşmesin diye. Pardon, size göstermiyorum. Şöyle. Bastırırken şey oluyor. Böyle bir şey çıkar. Böyle. Diye bir şey çıkar böyle. Neyse. Şöyle bir şey yapayım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şarjım bitti, ondan fazla çekemiyorum.